Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, thiab kuj nyob zoo rau ib tsoom mloog thiab saib txhua tus. Hnub no kuv los ntsib nej kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav coj peb mus piav qhia txog ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj no tsis hais nyob ntawm koj ntawm kuv los peb puav leej cog tau tag nrho nyob rau lub caij ntuj nag no. Tsob tshuaj no nws muaj lub npe hu hais tias pob kws. Tsob pob kws no nws ho zoo dab tsi rau peb lub cev thiab? Nws zoo rau peb lub cev los ntawm qhov hais tias yog thaum twg peb mob raum los yog hais tias peb lub raum muaj pob zeb, yuav ua cas peb thiaj paub hais tias peb tab tom yog ib tug neeg mob raum no mas? Yog hais tias thaum koj tab tom yog ib tug neeg mob raum ces koj muaj tus a kas xws li nram no: koj lub qhov muag muaj ib co hlab ntsha liab liab ntau ntau, ua rau koj mob mob duav tso zis daj daj, ib ce tsaug tsaug leeg, ua rau koj tsis qab los noj mov, ua rau koj ib hnub yuag los zuj zus xwb. Thiab koj mus tawm rooj, thov zam txim los ntawm ib tsoom mloog sawv daws na, thaum koj mus tawm rooj los yog koj mus tso quav, koj yuav tso tau cov quav nws ib lub ib lub kheej kheej li quav nees, los yog tias tso tau ib thooj ib thooj tawv tawv li ntawd. Yog koj twb muaj tus a kas li cov kuv hais los saum no lawm, ces koj yuav tsum tau mus de cov ntxhua kws no cov plaub hau los cia, tom qab ntawd ces koj mus de ib co los yog mus khawb ib co cag nqeeb coj los tos xyaw cov plaub hau pob kws no, ces koj muab rhab haus li ntawm peb plaub hnub ntawd xwb ces koj yeej zoo tso zis ntshiab ntshiab tuaj lawm. Ib hnub no koj yuav tsum tau haus peb lwm, yam koj tsis muaj sij hawm kawg kiag los koj yuav tsum haus ib hnub no kom laib ob lwm, ib lwm thaum sawv ntxov, ib lwm thaum tsaus ntuj. Thiab tsis tag li no xwb, tus tshuaj no nws kuj tseem zoo rau cov neeg mob txeeb zeg thiab. Mob txeeb zeg ho yog mob li cas? Mob txeeb zeg yog mob rau ntawm neeg qhov chaw mos. Lub sij hawm koj tso zis ces hnov mob mob los yog hais tias lub lub. Yog koj muaj tus a kas li ntawd ces koj tau mus khawb cov cag nqeeb thiab de cov plaub hau no coj mus rhaub haus, rhaub haus li ntawm ib ob as thiv xwb ces koj tus a kas no yuav ploj mus lawm, nws kuj yuav zoo yuav pab tau. Yog li kuv muab tus tshuaj no tham ua kev kawm pub rau peb luv luv los tso tseg txij no xwb nawb mog. Es txawm kuv muab qhov twg tham tsis zoo tsis yog los thov nej ib tsoom mloog thiab saib zam lub txim pub thiab. Es hnub tshiab peb mam li sib ntsib nyob rau tus tshuaj tshiab nawb mog. Es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog thiab saib caum kuv los txog lub sij hawm thaum kawg no. Es kuv thov foom ib lo lus rau nej, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev muaj yeej, noj qab haus huv, thiab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, qhov phem qhov tsis zoo muab pov rau zaj qhov kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, kom nyob dag zog khov kho, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, thiab ua lub neej nyob kaj siab lug xwb nawb. Es peb mam sib ntsib dua.